Hey motlogolo, o mongwe wa bana ba ka o tlile go tlo mpona for the first time today. So ke nyaka o shele o cleana every single corner ka montlong. And o ska ba direlo tša maloba ka humana o clean di corner fela. Ai, e le gore ne be le zama go dianga bana ba ba 14. A village. A le bene nna century ke be le khoba for ditutwane tše tša lena. Hey, sina taka go nna. Anyway, monna ke taka wana ba motlogolo. And le gone go dia bana go illegal so tswalla phephe ya go. He, wa tseba tšatši le lengwe le tare le ya naba la nabela godimo ga AIDS. What's back? I don't have to explain myself to a fetus. Ke sa kwa shopong go reka ditapula ke a boa. Ke nyoko humana dipoti tšena di phadima go feta mpantlana ya Steve Kompela. Ah, but malome. E se ka mpotša dibat. Ge ke boa mo, ke nyoko humana ntlo e phadima mo e bong gore ke kgona go ipona mo fase. O e freve, o e bone until ke kgona go solela Queen Elizabeth mo fase. Ah, ke tla cleana later, ke sa feleletša thread mo. Ga botse wena mma mo di bonagana go rana supermarket mo ake. Ha itšhila tše tša go di a tura man. And nna le yona re a tseba gore lo tše ke di reject tše di humaneng ka half price. Borotho ba 20 ranta. This better be borotho bo Jesu a bodileng ka maswika. Jesu Krista zanka dia ditšhila tšeo. Theletša mo, ska ntlela ka dinonwane. Ka mka ra tsebe gore vet e nyogile. Hey, nna ke tlile go reka borotho mo, e seng vet. Ntša di-vet tše tšago ka mo plastiking o phe borotho ke tsamaya. Wena ebile o ska bolela ka gona le sekoloto mo. In fact, o tlo patala neng sekoloto sa go? Mamodiba, o tseba ka moga ke tšhaileng ka gona. Le dihobo di fanna tšhelete, ke feta kwa dirobotong. Wena ke a tsebe go ngame. Wempandlana. Ikhona indawo ngiyifunayo lana kodwa isiqiniseko sokuthi Hey wena, papa wa go ruta go dumedisa batho ba bagolo before o bula hosepipe ya go. awulalele la we 2 cm man. Musuku ngisanganele ngizwe. Uwazini ngoba bongizalayo wena? Ke a tseba gore ke Phil Pop. You are apologizing go clap the stinking manners off your face. Ke nyaka o tsamaye o botša batswadi bago, especially papa wa letekere gore ke re ba go delete ba tsamaye gape. This is exactly where ba inventile di-condom. We bantu baseLimpopo ave niyidomo nje enikwaziyo ubuthakathi nama-lightning dynamics. Ezomnotho zero, ezethola izimi nakhona nikho, ezamapolitika nitholakali. Hayi ngizimoshela isikhathi la. O tara papa go se stupid. Asuka yo hafu wendoda. Hey, bana ba majajia. Eh, ultimate papa. We bafu, igama lami ubafana ngihamba ngifuna ubaba ongizalayo, uDons Mashaba. Lela hliphi lesalukwazi lingitshela ukuthi ngamthola la ekhaya. Serious? O rile maybe ke this house or I'm sure ke this house. Hawu, kodwa ite yodwa nje leyo. Ai, never mind. I've been expecting you. Mara ebe ke sa tsebe gore o le Zulu mona. Kore malemo tama a kitima le merafe e ka moka bana. Is that a problem? Of course not. Ngena o bea amaprogwane akho phansi kwa. Bo papa go ba sa ile shopong ba bua ga lebjana. Yerr, ikhaya leli. Noma i-headquarter yamakhoklodge. A ke re wa bona bjalo jumper train e tsamaya. E le gona gana go mang wena. I mean, awulibelele leli phela leli. Khape ke nyakile o ithutela ke re lefu ya ma-dinosaurs mo ndlung. Chief ska tokitia skun pampiri mo. O ka ga sanga wa bona le pen. And like, do you know what time it is? 2:30. Wrong. Isikhathi sakuthi usukume and futsek to wherever you come from. Yes, sis. Isizulu sakho sinuka inapkeni elimoshela. Lo yena sepedi sa go se apota. Hey, metlhole e rata batho. Hey, o nyakang wena ka mo. Motlogolo, wo dumela street dog se stena ka montlo. Ga le wena msho o shile dinta mo setulong. Hawu madoda, na lehlanya lengilandela. Ufunani kanti madala? Round 2. Round 2 ipaletše papago. Hey bana. We madala musuku ngisabisa. Yazi nabantu baseLimpopo ninzima ngobuthakathi. Kodwa thina eNatal siyashaya. Hey, se ga mmauka. Ke tla go bethe ka mpa mo wa itibala. Wa shele o ipotša where is how. Hey bana gane wa ile zama go ngapa-ngapana. Am I missing something here? Ke tlakanele this waste of nappies kwa ga Mamodiba. Antelela to come nice. Kodwa uqale ngokungithuka. Uthi I'm a product of poor service delivery by my father. Hey, ke nnete. A o ke bone wena. Malome, I've got good news and bad news for you. The good news is that you are absolutely right. Papa go mothago e doba a waste of 9 months. The bad news is that lena ke lena bo papa. Eh? Mothago ke bafana. The son you have been waiting for.